Ataonongera ku State House, makosanawa adapanganso zina zosokoneza kumeneko. Of course tikudziwa zonena kuti iwowa adaswanya katundu wa State House, komatu sizokha zosoyayi. Lero kwatuluka nkhani ina kunena kuti mamulumuza ena adali busy kumeneko kusamutsa agalu a State House, kuba agalu a State House okwana anayi. Kodi ni ndani amene adaba agaluyo? Sitechedwa apa. Pa screen panopo mukuona ndiye kuti nzibambo amene wavala sheti yake ya pepo, ameneyotu ali mudzibangiri ndipo dzina lake nalikhalatu Godfrey Jalale. Mkulu ameneyo adalitu wachiwiri kwa mkulu oyang'anira nyumba yachifumu State House mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera, ndipo tunena pano ali m'manja mwa polisi. Adammanga pa 21 November 2025 lomwetu ndi lachisanu lapitali. Kodi akuti adammanga pa mulandu otani? Akutitu pa 19 September 2025 kukafika pa 4 October 2025 mkuluyi adali busy kusamutsa katundu wake ku State House kumapita nawo kwawo. Malo mosamutsa katundu wakewo adayiwala zonena kuti akatundu ena si yake. Adali busy kutalika manja, kutalika dzala kusamutsa agalu aku State House amtundu otchedwa kuti no German Shepherd. Agalu omwe ndokwana anayi asowa kumeneko, ndipo mkuluyi ndi amene akukayikiridwa kunena kuti ndi amene adasowetsa agaluwa. Tunena panopa adakalibe mchitokosi, ndipo leloli adali pa khoti kulilongwe kumeneko kukayankha mulandu umenewo, ndipo waukana kuti iyeyu sadapange zimenezo. Malinga ndi ambali ya boma akupempha kunena kuti mkuluyi amusungebe kwa masiku ena 7 auchita kafukufuku amenewa, pamene loya wake Khwima Mchizi wanena kuti izi nzosayenera chifukwa chonena kuti mkuluyi wasungidwa kale maola opitirira 48, zomwe malinga ndi malamulo amayenera akhale 48 hours ali m'manja mwa polisi kenako apite ku khoti, osati adutse nthawi imeneyo. Ndipo iyeyu akuyenera atulutsidwe, kaya mpatsa belo kaya sampatsa belo, koma mkuluyi ndi zonena kuti akuyenera atulutsidwe ndithu malinga ndi malamulo, zomwe zampangitsa jaji omwe aweruza mulandu kunena kuti akankhire chigamulo chake mawa kunena kuti adzakhala akuweruza bwinobwino mawa. Kodi nkoyenerera mkuluyi apatsidwe belo kapena nkoyeneriranso kuti no angotulutsidwa choncho chigamulo chidzabwera mawa, kapena mwina mwake akuyenera asungidwenso m'manja mwa polisi kwa masiku ena 7 malinga ndi mmene apemphera anthu amene akuchokera kumbali ya boma. Tikamakamba za anthu amene watu akutsogozedwa nda Felix Senzani. Hayi mmene moto ndi mmene zilili kunena kuti kuononga ku State House sikudali kongophwanya katundu okha, sikudali kongoonongera makoma a State House okha, koma ndiye kuti kudalinso kuba agalu, zomwe zatulukatu ndi zimenezi kuti ayi. Komatu tidzifunsa apa kunena kuti kodi agalu amenewo kuti afike pobedwa nkhani zake kodi ati nchani kuti akafike poba agalu ngati amenewo ati amafuna chani? Chifukwa agalu makomomo alimo ochulukanso ena ochitosowaso kuti no awufunikira anthu atapanga adopt. Kodi iwo akuti akafike poba agalu amenewo aku State House ngopambana chotani aku State House iwo? Tukamba zonena kuti ndagalu amtundu wa German Shepherd amenewotu sagalo amasewera, ndagalu oti akawerengetsa bwinobwino ndalama zake zomakwana kaya 4 miliyoni umapita uko mmwamba, ndalama zochuluka ngati izo. Mudziwa kale inu nyumba yachifumu singasunge nyangwira za agalu, singasunge agalu ngati ammakwalalamo opezeka ku area 23 wachiuzira uko, kapena kumapezeka chakwa chisapo olo kwa ngona ku 25 ayi kapena kundilande. Akuyenera okhala agalu odula ndithu. Menemo ndi mmene zayendera. Muli maganizo pa nkhani imene? Ngati muli nawo ayikeni mu comment section, koma ndiye kuti kwayika molemekezanso maganizo anzathu kufikira tu nthawi ina akutitu.